Late number 19, tang 1 pan tang 14. Nate le ama thu ah Pasian minthanna. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Nisimin thu gengen a, zansimin theihtelna pulaklak hi. Pauna le kammal om lo a, amau aw kiza lo hi. Ahi hangin a aw uh leitung khempeuh ah kizel a, a kammal uh leimong dongah a tung hi. Amau sungah ni ading omna khat bawl khin a, a inn sung pan a hong pusuak zipi tangval tawh ahi zongin lungtai takin tai ding a kipan mi thahat khat tawh ahi zongin a kibang hi. Ama suahna vanmong pan hi a, mong khat dongin pai a, amah satna panin a kiliah thei bangmah om lo hi. Topa thu kicing a, nuntakna a thaksuaksak hi. Topa teci panna hi takpi a, mipil lote pilsak hi. Topa thuhilhte man a, lungsim nuamsak hi. Topa thupiakna siang a, mitte vaksak hi. Topa a kizahtakna siang a, kip tawntung hi. Topa ngeina kipte thuman a, a vekin kituakin mankim hi. Kham sangin ahi zongin, khamhoih pen sang ahi zongin, tuate deihhuai zaw a, khuaizu le khuailuzu takte sangin zong khum zaw lai hi. Tua tham loin tuate hangin a nasempa in thuphawkna ngah a, tuate zuihna ah noptuamna lian a om hi. Ahi hangin kua in ama khialhnate mukhia thei tawm ahi hiam? Theih loh manin khialhna panin kei hong siangsak hi. Mawhkaltannate panin zong na nasempa hong kem inla, tuate keima tungah hong uksak kei in. Tua ciangin kei ka kawkbang kei ding a, mawhna liante panin ka siang ding hi. Topa, ka belh suangpi le keimah hong tankhiapa aw, ka kammal le ka lungsim ngaihsutnate nangma muhna ah a sanhuai suaksak ta in. Late number 20, tang 1 pan tang 9. Gualzawh nading thungetna. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en henla, Jakob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna nang hong puak henla, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk henla, na meihal biakpiakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Gualzawhna ah eite lungdamin awngin i Pasian min tawh i lante khai ni. Topa in a sathau nilhpa a huh ding tu-in ka thei ta a, ama vantung siangtho panin amah dawng ding a, vangliatna tawh amah gualzosak ding hi. Mi pawlkhat in lengte kihihsakpih a, mi pawlkhat in sakolte kihihsakpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min bek i kihihsakpih hi. Amaute kinawm sawmin pukgawp ding uh a, ahi hangin eite tho-in i dingtang ding hi. Topa aw, kumpipa tungah gualzawhna pia inla, kong sap ciangun hong dawng in. Late number 21, tang 1 pan tang 13. Gualzawh manin lungdam kohna. Topa aw, na hatna hangin kumpipa lungdam a, na huhna hangin amah nak nuam mahmah hi. Ama lungsim deihna teng nangmah in na pia khin a, ama hong ngette na khaktan kei hi. Bang hang hiam cih leh thupha hoihte tawh amah na dawntuah a, ama lu tungah khamsiang lukhu na khusak hi. Nangma tung panin amah in nuntakna hong ngen a, ama tungah nuntak sau na pia hi. Nangma huhna hangin amah minthanna lian a, hoihna le minliatna ama tungah na pia hi. Nangmah in a tawntungin thupha ngah pen dingin amah na bawl a, nangma ompihna hangin lungdamna tawh amah na kipaksak hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa in Topa muang a, Sangpenpa itna kip hangin amah a kiling kei ding hi. Na khut in na galte khempeuh sugawp ding a, na khut taklamin nang hong mudahte sugawp ding hi. Na kilat ciangin meiphual kuang bangin amaute na hih ding hi. Topa in hehna tawh amaute nuamvalh ding a, meikuang in amaute kangtum ding hi. Leitung panin a suan a khakte, mi tate lak panin amau tate na susia ding hi. Nangma langah siat nading vaihawmin gitlohna a bawl uh hangin tangtung lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute na taisak ding a, na thal tawh a maitang uh na ngim ding hi. Topa aw, na hatna hangin nang hong kipahtawi hen. Nangma vangliatna lasa in ka hong phat ding uh hi.